Ar y funud, dwi jyst yn sgwennu ac yn paratoi ar gyfer yr ha. Fi sydd yn dod fyny efo'r syniadau yma I gyd fy hun. Mae Wmar mwy o collaboration, ond hefyd mae Caneuon Tom Dan yn cael lot mwy o dylanwad gan pobl sydd ddim yn chwarae efo fi. Mae yna syniadau bach yn dod o lot o wahanol lefydd yn lle bod ni'n practisio ac yn sgwennu caneuon fel tîm. Mae'n llai o gigs na Wmar, ond mae'r gwaith cynhyrchu tua'r un peth, swn i'n dweud. Mae yna rhai venues dwi'n chwarae, dwi'n rili licio chwarae nhw, ond swn i'n jyst methu chwarae nhw efo band llawn. Mae gael band at ei gilydd yn anodd weithiau, ond fel arfer mi o gyd yn gweithio allan. A'r peth ydy, gan bod rhan fwyaf o'r caneuon yn blues hefyd, mae cerddorion digon tebol yn gallu pigo nhw fyny'n eitha hawdd, so diolch yn cymryd lot o amser I roi band at ei gilydd. Dwi wedi disgyn mewn cariad efo Courtney Barnett yn ddiweddar, a dwi'n licio sŵn hi, ac dwi am cymryd lot o tips gyda hi, dwi'n meddwl. Dwi'n licio sŵn gitar hi a felly. Do, dwi wedi ymddangos mewn cyfres gwe yn ddiweddar y neuadd dyn nhw. Oedden nhw'n darllen trwy'r sgript, a nath rhywun dweud, mae'r cymeriad yma'n ysgoffi fi o Tom. So, nath nhw ofyn os o'n eisiau gwneud o, ac dwi'n jumpio ar bob un chance I wneud unrhyw beth hwyl dwi'n gallu, so dyna oedd hi. Mae yna music video ar y ffordd. Dyna I gyd dwi am ddeud ymlaen. Dwi'n gwybod mwy yna.